الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха хӀара 22-гӀа хьадис ду вай. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано элира, صلى الله عليه وسلم: إن أحب أسمائكم إلى الله, уггар АллахӀан عز وجل дукха езаш йолу шун цӀершаха, шун цӀершаха, عبد الله وعبد الرحمن. И ши цӀе ю-кх. ӀабдуллахӀ, ӀабдуррахӀман. ХӀокху хьадисо тӀенисдина вай على استحباب التسمية بعبد الله وعبد الرحمن. ӀабдуллахӀ, ӀабдуррахӀман аьлла цӀе тиллар, иза мустахьаб ду, иза дика ду. ТӀаккха иштта кхидӀа мел йолуш йолу цӀерша, АллахӀ цӀершка йохкуш йолу: ӀабдулӀазиз, ӀабдуррахӀим, ӀабдуррахӀман, ӀабдулКарим, Ӏабдуррауф, ӀабдулХьакъ. Иштта кхин шайолу АллахӀ цӀершка йохкуш йолу, АллахӀан лай, къинхетамечун лай бохуш иштта. Уьш техкар суннат ду. Суннат ду, мустахьаб ду, деза а ду. Иштта пайхамарший цӀерш техкар. Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: تسموا باسمي. Шен санна цӀе тилла, ولا تكتنوا بكنيتي. Делахь шен санна кунья ма яккха, Абул Къасим аьлла кунья ма яккха. فإني أنا أبو القاسم. Баккъал ша ву Абул Къасим, أقسم بينكم, шуна юкъахьа хӀонсе кхега йоькъуш. Иштта пайхамарший цӀерша тахкар Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: تسموا بأسماء الأنبياء, аьлла. Пайхамарший цӀерш техка шайна, аьлла. ИбрахӀим, ИсмаӀил, Муса, Ӏийса, Исхьакъ, Якъуб, Исраил. Иштта и цӀерш техка, пайхамарший цӀерш техка шайн берашна. وأحب الأسماء إلى الله عبد الله وعبد الرحمن. АллахӀана уггар дукха езаш йолу цӀерша, уьш ӀабдуллахӀ, ӀабдуррахӀман ю. وأصدقها, цу цӀершах тӀех чӀогӀа бакъъерг, حارث وهمام. Хьарис, ХӀаммам аьлла ши цӀе, и ши чӀогӀа бакъ цӀе ю боху. Бакъ цӀе ю бохург ду, то есть, и цӀе адамийн амал цхьаьна йохуш ю. Хьарис бохург латта ахархо ву. Даим адам цхьа хӀума дӀавуьйш ву-кх иза. То есть, я Ӏамал хуьлийла цо еш йолу, я цхьа хӀума хуьлийла цо деш дерг, цунах Хьарис олу. Цо деш долу хӀуманца цуьнан цӀе йогӀуш ю. ХӀаммам. ХӀаммам боху цхьа хӀума лаар, цхьа хӀума жилаттар. ХӀора стага а дуьнен тӀехь цхьа хӀума лууш ма вай иза хӀуъа лиъна. И ХӀаммам аьлла цӀе хилчи, цунца совпадать деш ю-кх иза, амма муьлхха стагана тилчи. Цундела боху и Хьарис, ХӀаммам бакъ цӀе ю. وأقبحها, цу цӀершах уггара ирчнарш, حرب ومرة. ТӀаккха тӀоммий, къаьхьаллий бохуш йолу цӀерш ю боху. Иштта СаӀид ибн ал-Мусаййибо боху: أحب الأسماء إلى الله أسماء الأنبياء. АллахӀана уггар дукха езаш йолу цӀерша, уьш пайхамарший цӀерш ю аьлла. Цундела цӀерш техка еза, хаза хилла йолу цӀерш, пайхамарший цӀерш техка еза. Иштта Хьарис, ХӀаммам бохуш йолу цӀе тиллар мустахьаб ду. Иштта дикачу нехан цӀерш техкар а мустахьаб ду. ТӀаккха къаьсттина и дика нах, цу уггар хьалха цу юкъа богӀуш берш пайхамарш бу. Цул тӀаьхьа кхидӀа, масалан, элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьабаш, уьш дика нах бу, церан цӀерш техкар, Ӏелимнехан цӀерш техкар гӀарабевлла болу. Иштта хаза цӀерш техка еза берашна. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цӀерша, дика цӀерш тоьхкуш, хаза цӀерш тоьхкуш, иза дукха дезаш хилла элчан, صلى الله عليه وسلم. Хаза цӀерца хаза чӀагӀор тидам беш хилла элчано. Элчано аьлла: إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم. Шу къематдийнахь кхойкхур ду шуна боху шайн цӀершца а, шайн дайн цӀершца а, فأحسنوا أسماءكم. Шайн цӀерша хаза е, хаза цӀерш техка шайна. Элчан, صلى الله عليه وسلم, езаш ца хилла ирча йолу цӀерш. Ирча йолу цӀе элчано хуьйцуш хилла. Ӏайшата боху: أن النبي كان يغير الاسم القبيح. Вон цӀе, ирча цӀе элчано, صلى الله عليه وسلم, хуьйцура иза. Элчано хийцина йолу цӀераш дукха ю уьш. Царах Масалан, цхьана зудчун цӀе Ӏасия хилла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Анти джамила», аьлла цунна. Ӏасия боху цунна перевод йича маьӀна Ӏасия. Иза Асия дац вай дуьйцуш дерг, Ӏа, Ӏайнца Ӏасия, то есть Аллахьна Ӏеса хуьлуш ерг аьлла, иштта маьӀна долу цунах. Элчано «Анти джамила» аьлла, маьӀна даьккхина, джамила хазниг аьлла, цӀе тиллина цунна. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Барра бохуш йолу цӀе хийцина Джувайрия аьлла йолчу цӀере. Барра бохуш дерг дика бохург ду, то есть адамо ша ца хьестор санна хӀума ду цигахь. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Джувайрия аьлла цӀе тиллина. ТӀаккха цхьайолу цӀераш нахью дина ю, техка мегаш йоцуш йолу. Царна юкъе йогӀуш ю Аллахь воцучунна кхечунна лолалла деш гойтуш йолу цӀераш. Масалан, раб такого-то, раб такого-то бохуш, масалан, Ӏабдул-Ӏузза, Ӏабдул-Расул, Ӏабдун-Наби, Ӏабдул-КаӀба, тӀаккха Ӏабдул-Бек бохуш вайна хезаш хуьлу, вай маттахь нагахь Ӏабдул-Бек, и цӀераш мегаш яц техка. ХӀора цӀе Аллахь воцучунна кхечунна лолалла деш гойтуш йолу цӀе, иза хьарам ю тиллар. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана стеган цӀе йоккхуш хезна цунна Ӏабдул-Хьаджар аьлла. ТӀулга лай аьлла. Элчано цуьнга аьлча, хьан цӀе хӀун ю аьлча, Ӏабдул-Хьаджар ю аьлла цо. Цо Элчано аьлла: «Иннама анта Ӏабдуллахь, хьо баккъал Аллахьан лай ву», аьлла. Хийцира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан цӀе. Иштта, масалан, ГӀулам Расул, ГӀулам Мухьаммад бохуш. Пакистанчу, тӀаккха оцу Афганистан, цу агӀо болчу нехан хуьлу иштта цӀераш. Уьш а хийца езаш, и бохург ду, церан маттахь Ӏабдур-Расул, Ӏабду-Мухьаммад бохург ду. То есть Элчан лай, Мухьаммадан лай бохуш дерг. Уьш а хийца езаш ю. ТӀаккха Аллахьан лолалла деш тилла езаш ю и цӀе. Аллахьан сецца йолуш, бух болуш сецца йолу цӀерца. Иштта Аллахьан цӀераш техка мегаш яц, масалан, Ахьад, Ас-Самад, Халикъ, Разикъ бохуш. Аллахьца къаьстина йолуш йолу цӀераш, уьш Аллахьан бен, Ӏазза ва Джалла, техка йиш йолуш яц. Иштта цхьайолу цӀераш, масалан, Аллахь воцучунна а, тӀаккха я Аллахьца а, цуьнан халкъаца а хуьлуш йолу Карим, иштта цӀераш а техка мегаш ю. Ӏазиз, масалан. Иштта хьарам ду паччахьийн паччахь бохуш цӀераш техкар, я къеданашийн къеда бохуш цӀераш техкар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Инна ахнаӀа исмин Ӏиндаллахи раджулун тасамма маликал амлак». Уггар Аллахьан гергахь сийсаза цӀе, иза хӀун цӀе ю аьлча, стага тиллина йолу паччахьийн паччахь аьлла. Иза Аллахьан уггар ца везаш, уггар оьгӀазе а стаг ву боху. Иштта хьарам ду саййидун нас бохуш цӀераш техкар, я ва саййидул кулл бохуш. Масалан, нехан, адамийн эла, массеран эла, Адам тӀаьхьенан эла бохуш, и цӀераш техка мегаш яц. Иштта хьарам ду керстанех цӀераш техкар, къаьстина цу керстанахца къаьстина йолу цӀераш техкар. Масалан, Дин Джексон, Джонни, Игорь бохуш, керстанахца къаьстина йолу цӀераш техкар, иза хьарам ду, мегар дац иза. ТӀаккха, амма нагахь санна бусулбанийн цӀераш елахь уьш, къаьстина бусулба нахаца къаьстина цӀе елахь, тилла мегаш ду иза. Декъа керстанехца къаьстина цӀераш елахь, уьш техка мегаш дац. Иштта шайтӀан цӀераш техка мегаш дац. Ханзаб, Валхьан, АӀвар, АждаӀ бохуш. И цӀераш техка мегаш дац. Иштта адам ша хьастош долу цӀе тилла а мегаш дац. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Барра бохуш цӀе хилла цхьана зудчун. Элчано аьлла: «لا تزكوا أنفسكم», шайн догӀмаш хьеста ма де. «الله أعلم بأهل البر منكم». Аллахьан дика хаьа шуна, шух диканиг мила ву. فقالوا: بم نسميها؟ Элчано, цара элира: «ХӀай Делан элча, хӀун цӀе тилла оха цунна?» аьлла. Элчано элира: «سموها زينب». Зайнаб алий цӀе тилла цунна. Вай Зайнаб боху, Зайнаб алий цӀе тилла цунна. Иштта цӀераш техка мегар йоцучарех, техка нежелательно болчарех ю. Вочу нехан цӀераш, нахана зен деш, нах бойуш, лелаш хила болчу нехан цӀераш: ФирӀавн, Къарун, ХӀаман, иштта цӀераш. Иштта цхьаболу Ӏелимнаха макрух ду аьлла, пайхамар аьлча, цӀераш техкар, хӀокху маликашийн цӀераш техкар, Джибрил, Микаил, Исрафил бохуш. Иза макрух ду аьлла. Имам Малике хаьттинчу хенахь Джибрил аьлла цӀе тиллар муха ду аьлча, فكره ذلك ولم يعجبه. То есть цунна ца дийзира иштта цӀе тиллар. ورخص فيه بعضهم. Цхьаболу Ӏелимнаха мегар ду аьлла иштта цӀераш техка. Иштта вон маьӀнаш чулоцуш йолу цӀераш техкар дика дац, нежелательно ду. Масалан, тӀом, къахьал, жӀаьла, хьагал, я цхьогал, тӀаккха иштта и цӀераш техкар дика дац. Я зуламхо, хӀума лачкъош верг бохуш, и цӀераш техкар дика дац. ТӀаккха иштта Къуръанан цӀераш техкар а нежелательно ду. Масалан, ТӀоха, Ясин, Хьамим бохуш. И цӀераш техкар а нежелательно ду. Иштта нахана юкъахь гӀарабевлла болуш болу фасикъ нах барий, актёраш хуьлийла уьш, певцаш хуьлийла уьш, церан цӀераш техкар а нежелательно ду. Иштта жӀаьлин цӀераш техкар, масалан, калб, кулайб, хьимар бохуш, и цӀераш техкар нежелательно ду. Иштта цхьаболу Ӏелимнаха нежелательно лаьрра шишша цӀераш техкар, Мухьаммад, Ахьмад, Мухьаммад, СаӀид бохуш, иза цӀераш техкар. Цундела цӀе уггар хаза цӀе харжа еза, хоржуш йолу цӀе. ХӀунда аьлча цу цӀарна цхьа асар ю цу адаман тӀехь юьсуш. ТӀаккха СаӀид ибн ал-Мусаййаба боху шен дегара, цуьнан да элчанна тӀевеанера, цо элира: «Хьан цӀе хӀун ю?» аьлла. Элчано элира цуьнга: «ЦӀе хӀун ю хьан?» аьлла. Цу стага элира шен цӀе Хьазн ю-кх аьлла. Хьазн бохург, вайн метте даьккхича, гӀайгӀа боху маьӀна ду. Элчано элира: «أنت سهل», хьан цӀе Сахьл ю хьуна аьлла. То есть Сахьла атта, паргӀат ву аьлла маьӀна хуьлу цуьнан. Цо элира: «لا السهل يوطأ ويمتهن». ТӀаккха хьош йолу, тӀе когаш дохуш йолу атталло яц аьлла. Кхечу риваятехь элира: «لا أغير اسما سمانيه أبي». ХӀан-хӀа, ас цӀе хуьйцур яц сайн дас сайна тиллина йолу аьлла. То есть и цӀе элчано хьан цӀе Сахьл ю аьлча, и цӀе шена тӀеэца, и хийца ца лиира цунна. Ткъа СаӀид ибн Мусаййаба боху: «فما زالت الحزونة فينا بعد». ХӀинца и гӀайгӀалла тхан доьзалехь дӀаялаза ма ю иза. То есть цуьнан дас Хьазан аьлла цӀе тиллина, и гӀайгӀалла хӀинца, и гӀайгӀа, и сингаттам тхан доьзалара тхоьгара дӀабалаза ма бу хӀинца аьлла. И цӀе тиллар муьлхачу дийнахь хила деза аьлча, бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа. Иза цу хьокъехь масийтта кепара деана, бер дуьнен чу даьллачу дийнахь цӀе тиллар, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кӀант ИбрахӀима дуьнен чу ваьллачу дийнахь цӀе тиллина хилла. КхоалгӀачу дийнахь цӀе тиллар деана, иштта ворхӀалгӀачу дийнахь цӀе тиллар деана. ТӀаккха нагахь санна стаг шен хаьржина цӀе ялахь, и бер дуьнен чу даьллачу дийнахь тиллар ю цо. Цхьа хаьржина цӀе, цхьа решение цунна йина яцахь, муьлха цӀе тиллар яра те аьлла хьере валахь, кхоалгӀа дийнахь тиллар ю цо, я ворхӀалгӀачу дийнахь цӀе тиллар ю цо. Иштта цхьадолу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна долчу хӀуманах дӀатесна наха дитинчу хӀуманах ду беран куньят ялар. Иза куньят ялар хӀун ду? Абу, масалан, хьенан дерг, Абу Хьузайфа, Абу хьенах, Абу минах аьлла. Жима бер долуш дуьйниг Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе туьллуш хиллера, то есть кунья луш хиллера. ХьадогӀур ду вайна тӀехь хьадисашкахь. Анас бин Малики ваша, цуьнан цӀе Абу Ӏумайр хилла, то есть цӀе аьлча кунья Абу Ӏумайр хилла цуьнан. Ӏумайри да бохуш. То есть и хӀунда луш хилла цара Абу Ӏумайр? Масала, Умму Халид, жимачу йоӀан цӀе, элчано Умму Халид аьлла. Кунья елла цунна. ТӀаккха хӀунда луш хилла иза? Ӏумар бин Хаттабера дийцина, цо аьлла: «عجلوا بكنى أولادكم». Шайн берашна куньят тилларан сихло. «لا تسرع إليهم ألقاب السوء». Вон йолуш йолу прозвищеш, вон йолуш йолу цӀе яхарш царна тӀе ца эгийтархьама, царна эцу хӀуманга уьш хьалха ца йийлийтархьама. Абу Ӏусман, Абу Яхья бохуш, жима беран кунья ло Ӏамало бо воккха стагана санна. ТӀаккха иштта берана ша мелла а доккха хета а долу, жима волуш дуьйниг, цунна и кунья луш хилча. И цӀе тиллар хьенан хьакъ ду те аьлча? Хьенан бакъо ю цӀе тиллар? ЦӀе тиллар шегахь цхьа а разногласие йоцуш, боху Ибн Къаййимо. Да а, нана а, и ши къовсаме даьлча, беран цӀе тилларехь, беран цӀе тиллар хьакъ дерг да ву, боху. Дас туьллуш ю цуьнан цӀе. Иштта наггахь цӀераш Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ласкательном форме ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча, иштта олуш хиллера. Анас аьлла йолу цӀе, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Унайс олуш хиллера. Хьосташ хуьлий, Анас аьлча Унайс аьлла. Иштта, масалан, Зайнаб цӀе Элчано Зувайниб олий, хьосташа олуш хиллера. Хьосташ наггахь цӀе хийца а ца хуьйцуш, и цӀе гал ца йоккхуш, хьосташ наггахь цӀе иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, берана йоккхуш хиллера. Цуьнан цӀе Анас долчуьра Унайс олуш, Зувайниб олуш. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.